Pasensya na pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios kekatamu pung pigunaman, apin ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maipapastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banua nang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maipapastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayupapastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banuan Birhen Maria anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam dalalam keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat a painturiran a bangnan ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming daptan ing kalamnan da, lalu akamtan ing anggang pangaku ra, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. Mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang kasakitan kekami at mekamatay na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing baliktan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makulung mung gamat, ing takut mi king kasakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasikanan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu lang alang kabulasan king kaisipan at katawan, pasikanan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang miyaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kami yabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, at layung tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. JB Mutuk, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Rio May Manangkil, a manuknangan Santa Lucia, San Luis, Pampanga, makasadyang kasal king November 20, 2022, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Paul Jerome Mercado, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Ira Lingat, a manuknangan Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king November 5, 2022, a maganap king Parroquia de Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, Nasugbu, Batangas. Mr. Nico Ninobla, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Aisel Tiglao, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king December 10, 2022, a maganap king Saint Jude Thaddeus Parish, Saint Jude Village, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Anti mu rin ing kapanyausan para karing seminaristang ume miordinan anting diakono. Iyabe tala naman pu karing panalangin tamu ding seminaristang magsadyang miordinan anting diakono. Seminarian Christian Rey de Dios Kayanan, a anak da ri Mr. Renato Kayanan at Mrs. Paula de Dios, makatakdang miordinan king December 1, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Seminarian Arjon Magat de la Cruz, a anak da ri Mr. Ariel de la Cruz at Mrs. Josie Magat, makatakdang miordinan king December 1, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. At i Seminarian Omar Niño Vitug Defensor, a anak da ri Mr. Rosalito Vicente Defensor at Mrs. Analisa Vitug, makatakdang miordinan king December 1, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Mayap a abak pung pasibayu. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastol, lalung-lalu na di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Remio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Mrs. Estela Dungca, Roland and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arceli Dungca, Elizer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Jomar Romero, Paul Mendoza, Cynthia Soria, Doctora Esmilet David, Mr. and Mrs. Pedro Mercado, Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Eli and Lady family, Mr. and Mrs. Jing Labung, Cindy and Johnny Salalila, Soledad Bantoto, at Jonathan David. King special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Razel Gomez, Miss Ria Cruz, Carla Niza Butchu, Gabriel Kint Butchu, Rene Butchu and family. Birthday blessings para kang Annabel David, keng kayang 56th birthday. Monet Joven, Rosa Navarro. Para king safe travel nang Ian Nigel Laksamana. Quick recovery nang Angelina Malig Cortez. Complete healing nang Jerome Canlas, Emily Nunag, at Edgar Limin. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Nelson, keng kayang first death anniversary, at Daisy Torres, 40 days nang Meliton Mauleon, Egmihido, Medardo. Kaladua nang Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Mirna, Pedro, Gavino, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Liza, Emilio, Severino Sr., Alberto, Bernardo, Fernando, Pelagio, Fidel, Maria, Ana, Arturo, Arlene, Aurora, Jose, Elena, Joel, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua. Talakad ta pu ngeni't makiabe king pamuklat a dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu anting keyang balayan ban mumususi kaniting banal a Eukaristia, king 30 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Sundu tamu pu ing pamagdebosyun king Santo Cristo del Perdon y Caridad at ning Virgen de los Remedios. Umpisan taya naman pu ngeni ing nobenaryung panalangin para karing maldang kaladua, ban ding kekatamung pakamalan, ding ala nang makaganaka karela at ding maldang kaladua king purgatoryo. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ligaya. Manalangin tamu. Kapurian keka, O Dios, at Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, alang sikanan para king kayapan a e magmula king kekang kasunduan, at alang pangakung panenayan a e na inaluk ning lugud mu. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan ming tanggap king kekang tipan at ipagkalub mu kekami ing lugud tupad king kekang kautusan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ing Ginu metung yang ukum a alang pamangabiran kenu pa man. E ya mangabiran king ikasira ning pakakalulu. Makiramdam ya king daing ning mayayalipit. Kapilan man e na tatanggian ing panigapu ning ulila, ni ing mebalu nung daraing ya iti king keyang arapan. Ing taung susuyu king Dios king kabilugan nang pusu matanggap ya. Ing keyang kayaduanan agad miras king banua. Ing panalangin ning mapakumbaba managlus karing biga. E patugut anggang e miras king Dios. Iti e tuknang anggang e ne pakibatan ning kakatas-katasan, anggang e ne dirinan hustisya ing banal, at sasaldak ing matulid a kayatulan. At ing Ginu e ya paibalam. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man, labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipusta. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Dapot malulam yang lupa na karing taung darapat pamikasala, at keya lang lipulan ban makalingwan la. Neng mamaus la ring taung matulid, pakiramdaman no ning Ginu at kakabus king sabla rang problema. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Malapit ya ing Ginu karetang meinalub at keya lang sasagipan. Detang milalako kapanayan, iligtas na la ning Ginu. Ring talasuyu na alang dugpang parusa karetang magsantung keya. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. E limuat misakripisyu na ku, uling dinatang na ing oras ning pamaglako ku keti king yatu. Mekilaban kung e mu nanu king mayap a pamakiligaligan. Atuparan ku ing kakung parasan. Menatili kung tapat king kasalpantayanan. Ngeni, tanggapan ku ne ing korona na ning tagumpe a misadya para kanaku. At ing Ginu, ing banal a ukum, yang miputung king korona king aldo ita. E mu kanaku, nune pati na karing sablang malugud manenaya king panyatang nang pasibayu. Alang sinaup kanaku king minuna kung pamakiarap king husgadu. Likuan da ku ring sabla. Patawaran no sa ning Dios. Dapot inantabayanan na ku ning Ginu at dininan sikanan ban apasyag ku ing amanu na ning Dios karing paganu. Miligtas ku king asbuk ning leon. Ing Ginu yang magligtas kanaku king sablang marok, at ya mu rin ing miyatad kanaku king keyang kayarian. Keya ing ligaya king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita ne namang Jesus iting talimhaga karing taung tutungge mayap king sarili ra at maglibak naman karing aliwa. Ating aduang lalaking menik king templo ban manalangin. Ing metung, Pariseo ya, at ing metung naman, talapaningil yang buis. Tinalakad ya ing Pariseo at nganang menalangin king sarili na, "O Dios, pasalamatan ku keka ing e ra ku kalupa ring aliwang tau. Mapanako, mapamirait, makipangalugud, o kalupa na ning talapaningil buis a ini. Makatadua parminggu magayunu ku, ibabie ku keka ing kapulung dake ning sablang panakitan ku." Dapot ing talapaningil buis, makatalakad yang marayu. E ya man bisang matna banua, nune durugdugan ne ing salu na at sasabian na, "O Dios, malunus ka kanaku, metung a taung makasalanan." Sasabian ku kekayu, nganang Jesus, ing taung iti ya ing minuling makilalang banal arapan ning Dios, at aliwa itang metung. Uling ing ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. At ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning! Good morning! Ot katuling ku ata ngeni keni. O, katuling ku ne. Good morning pu karing kekatamung susubaybay keng live stream na ning kekatang misa. Thank you for following us. Makanyan mu naman pu kekayu ngan, atyu keti ngeni. Atin ku pung abasang kwentu. Tungkul ya pu kanu keng metung a taung makiidad na at medyu malapit nang mate, o di atin yang masakit, malubha, ne pu. On his, nanu nga kanta, deathbed ngana ta, ne pu. Atyu ne king malapit neng talaga, manabili ne. Naus no pu ring atlung pagkatiwala na king bie na. Ninu ren? Siyempre, ing asawa na. Kaybat ing karelang parish priest. Kaybat ing kayang abogado. Nganang sinabi karela, "Misadya kung atlung kahun," ngana. "At balang kahun, maglaman yang manunggal milyun. Potang mate ku," ngana, "e ku buring kabud na la bulaklak ding barong gara kanaku," ngana. Pota kanung atyu ne ketang lalam, e wari pu neng kai magbalag tamung bulaklak ne pu. "E ku buring bulaklak la reng barong gara kaku," ngana. "Nya rening atlung kahun a reni," ngana, "iyabe yu la ketang kulkul. Inabu yu la karin kayabe ku," ngana. O rening atlu, siyempre, kahilingan, tuki la, ne pu, "Wa," ngara. Malagwat salita, mete ya. Mikutkut ya. Kaybat neng binindisyun ning pari, ning parish priest, kebit ne ing kahun na. Kaybat neng kebit, linawe ne ing babai, ing asawa. Kebit na nya naman ing metung a milyun a kahun, ay, ing kahun na. Kaybat linawe ring abogado. Kebit nya naman pu ing kahun na. Malagwat salita, mikutkut ne, yari na. Kabang pauli la, ining pari, "Makukonsensya ku," ngana. "Atin kung aminan kekayu," ngana. "Nanu pu ita, Among?" ngara. "Itang kanakung kahun," ngana, "kinangwa kung 250,000," ngana. "750,000 na la mu detang atyu ketang kahun," ngana. "Anya pin, detang 250," ngana, "uling dakal ta seminarista, ala yang pera ing kekatang vocation funds," ngana. "Gewa ku lang seed money, palage ku aintindian na ku man," ngana. Mekibat ing asawa, "Among, aku man pu," ngana. "Anti na ku namang mangumpisal," ngana. "Itang milyun," ngana, "pinitna ke. Kapit nang milyun kaya, kapit nang milyun kaku. Kasi kapanwalan ku," ngana, "conjugal ita." Ustu ya ne pu. Conjugal ya pin naman, pitna la, kapit na, kapit na. Mekibat ya pu ing abogado. "Karokyo? Gewa yu ita," ngana ne pu. "O, bate ye mu man ginalang ing kaburian na ning mete," ngana. "Pirait ye ikong adua," ngana. Ne kamua ne pu. Nakit na ne pu ning pari. "Tay kayu pu, attorney," ngana. "Binye ye ing milyon." "Wa! Binye ke," ngana. "E ku mapamurait," ngana. "E yu kalupa," ngana karela. "Talaga pu," ngana naman ning asawa, "atyu la pu retang milyun ketang kekong kahon," ngana. "Intact la," ngana. "Wa!" ngana ning attorney. "Nya ita," ngana, "tsineke ke. Makalagyu ya ketang mete," ngana. Ining pari kitang na, "O reta pung cash, nukarin la?" "Atyu la kaku." Keng legalidad, ustu ya, ale. Memurait ya, ali ya. O, atin ya pin naman checking worth 1 million. Nya ita makalagyu ya ketang mete, yang nu manu kaya mu ne apalibe ita e. Yang nu manu kaya nu maku kaya ketang 1 million, e ne pu. Pero rening adua, mitmung kapakumbaban da rugung tinggap ing karelang kamalian, ing karelang kasalanan. Atin lang katonu keng ebanghelyu, ale? Ini pung abogado, katonu ne nitang Pariseo. Samantalang detang adua, katonu na la nitang talapaningil buis. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyung dimdam tamu ngeni, papakit na ning Ginu kekatamu ngana pin ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. At nung ninumang magpakumbaba, ya naman ing mitas. Kening ebanghelyu dimdam taya ing panalangin ning metung at metung. Nanu ing panalangin na ning Pariseo? Ngana sinabi, "O Dios, pasalamatan ku keka king e ra ku kalupa ring aliwang tau." Nanu buring sabian? Magaling ku karela. Mayap ku kesa karela. Mapanako la, mapamirait la, makipangalugud la. Lupa na ninya, o, ing talapanyingil buis, ngana sinabi. Magkatadua parminggu magayunu ku, babie ku keka ing dake ning sablang panakitan ku. Mayap ne man, e ne pu. E gana-ganang tuturu, na, e gana-ganang anyawaran, gagawa na. But what went wrong? Pansinan ye pu ketang mumuna na ning ebanghelyu, ngana, nganang menalangin king sarili na. Potang manalangin ka, kaninu ka manalangin, ninung kasabi mu? Uy. Antimo ngening minta ko ken, ninung buri yung pakikitan, ing paring mataba? Aliwa, ne pu, ing Apung Ginu, kaya ka manalangin, pero kening ebanghelyu, balamu ing tutunggen na, ing sarili na. At ginawa yang balamu barrier, ginawa yang sabat karing aliwa, kelilwa na ing sanumiat na king Apung Ginu. O ini pu ing kekatamung kilalanan kaniting Domingo. Nung makananung ing Ginung Jesus tuturuan na na katamu makananung tune lumapit kaya. King katataulian karening aduang minta king templo, ninung minuling magrasya? Ing talapanyingil buis. Bakit? Kasi nung lawen me kening ebanghelyu, itang metung, balamu ala neng pamangailangan keng Apung Ginu. Atsu na ngan kaya ing kayapan. Bandang tauli, balamu kapante na ne ing Apung Ginu. Pero ining taung talapanyingil buis, papakit na't kilalanan na ing kayang kakulangan. At nung atin pang kulang keka, atin ya pang lugar ing Apung Ginu para keka. Pero nung kamuna ka king kayabangnan mu, ala neng lugar ing Apung Ginu para keka. Kekatamu pung Kapampangan, aus ta kanyan e wari, tatas me ing sarili mung bangku. Literally, a-experience ku pu yan. Mi-assign ku pu kasi keng eskwela as school director. Nya potang atsu ka keng eskwela as school director, ikang pekamatas. Balan ha mu, mestra ya, non-working ya, estudyante la, lakwas na, ay Diyos ko, katakutan da ka ngan, ne pu, at tatangalan da ka ngan. Okay, parokya makanyan mu naman, pero I firmly believe, aliwa yang bagya uling, all of you are volunteers. Karin mapagmaragul ka kasi magsweldu kayu, puli ning eskwela, kung tatalan king eskwela. Sinali la pung bayung furniture, office furnitures, ne pu. Linawe kitang kanakung luklukan, santing na. Anyang luklukan ke, kalambut na. Amo ngana nitang mag-deliver, titas ya pa pu yan, ngana. Nga mu, tinas ya. Ngana, tinas ne na naman. Ngana, tinas ne na naman, ne pu. Katas nang katas. Sabi ku keng sarili ku, dapat makanyan ya katas. Balamu mu pu binta king utak ku ing kanakung posisyon, ne pu. Matas kung dili keni, ngaku. Nya sung atin kung kasabi, makatas ya itang luklukan ku, makababa la. Ngaku. Oneng ing paring mataba, halus makanini ne kataba kanita. King kakalukluk, kakalukluk, panwalan yu man pu tali, misan atin kung kasabi at pangamuanan ke ing metung a mestra, o, mepakli ya. Linub ku pu keng lalam makanyan, o. Kaybat itang balu itang migkanyan ya ing luklukan keng lamesa, kaya ku linub ku keta lalam lamesa, e ku rugu milako-lako karin. Sabi ku keng sarili ku, "Sopan yu ku, sopan yu ku." At kanita ra ku pa mu pu inigut patas, ne pu. O, yan ing amanuan ku, e. E wari pu, pane ke sasabian kekayu ini, even the law of gravity will tell us that anything that comes up must go down. Mibagsak at mibagsak ka nung ika mung mitatas keng sarili mu. Misan pu, binggit ku nya naman kekayu ini, potang matas ka lawe keng sarili mu, balamu e ustu. E wari minonstra ke kekayu kanta, tatandanan ye pa? Katatandanan me pa, tupa. E wari pu, sin minonstra ke, ulitan ke bang taga na karereng aliwa. Sung matas ka lawe ke sarili mu, anti ini ka, o. At nung lawen da kayu, ating mali, ne? Siyempre, ating mali. Bakit? O yan ing danger na ning matas a lawe keng sarili na. Sung matas ka lawe keng sarili mu, lawen mo ring aliwa, mababa. O ita ing kasalanan. Kasi, papatluran mu ing kekang ugnayan karela, na balamu mu ika nang mayap, ika nang maganaka, ika nang banal. Magdili-dili ka ken, malungkut ken, ali ken. Nune kalupa na ning talagang panyigil buis, mitmung kapakumbaban, aminan mu ing kekang pamagkulang. Bang kanita itang kulang a ita keka, katmuan na ning Apung Ginu. Anya pin, e ka magmatas a lawe king sarili at mababa lawe karing aliwa. Baliktaran me. Dapat matas ka lawe karing aliwa, kabang manatili kang magpakumbaba. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Uling ing Dios, kaluguran nong alang pamangabiran ding sablang tau, idala tala arapan na ning pamangailangan ning Santa Iglesia at ding sablang tau. Nya nga tangan pung manalangin, pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, ala kang papakit a paunang kayatulan karing kalulu, at pakiramdaman mu ing panalangin ding magdusa para karing ala king kailangan da. Manalangin keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ding ulila at ing panigapu ring mebalu, para karing anggang milikas a pamilya at alang tuknangan. Manalangin keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, malapit ka karing sawi pusu at iligtas mo ring ala nang kapanayan. Para karing magsalba't manangis, manalangin keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami king sablang kaligaligan, para karing anggang mipasakitan at para karing anggang pasakit karela. Manalangin keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, tatalakad ka kalugutan mi at pagkaluban mu king upayang mipasyag king mayap a balita ning kekang lugud para king Santa Iglesia, ding sablang komunidad Kristiana, at para karing anggang mabibie at milalaganap king ebanghelyu. Manalangin keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, ipanalangin tala king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. King kekaming kakaluluan, manigapu ke keka, O Dios. Iligtas mu kami king sabla ming kaligaligan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu reting ain a yayampang mi, at bustan mung ing kekeng kasuyuan pagdala na kang tula at ligaya. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli ning lugud na king palpikasalang tau, beba na ing keyang sarili at mibait king metung a birhen. King pamailasa na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan. at king pamanyubli nang mebie, pagkaluban na kami king bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na, kapirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami ngan maninaya. Amen. Amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, idala mu king keyang kaganapan kilub ding pusu mi ing pamakinabang a pekisuluan mi kaniting sakramento. Mananu na sanang iting pamagmasusi mikabunga karing bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing pamanalangin para karing maldang kaladua. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa, ban ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie, at ding kaladuang daraun na ning parokya ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan mu sana ning Ginung Mayap a Pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no man sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Kareng panalangin tamu, ing pakibat yu, ipanalangin yu la. Ipanalangin mi la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin mi la. San Miguel. Ipanalangin mi la. Banal a Angeles ning Dios. Ipanalangin mu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Panalangin yu la. San Andres. Panalangin yu la. San Esteban. Panalangin yu la. Santa Ana. Panalangin yu la. Santa Gertrudes. Panalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Panalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Panalangin yu la. San Pedro Calungsod. Panalangin yu la. San Fernando. Panalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Panalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Panalangin yu la. Ing pakibat tamu pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, o Ginu. Sunlag sa ing sulu mung alang angga. Ipaynawa no sa king kapayapan. Ya nasa. Ding kaladuang panalangin mi kaniting ala-ala, ding sablang kaladuang minuna na kekami king pakalulu ning Dios, patawaran mu sana. Amen. Ginu, karing keke kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ginu, Para karela kapayapan kekeng aduan. Lukluk ta pu saglit. E ko pu migaganaka la second collection. Announcement la mu pu. Announcement pu. Magumpisa ne pu ing nobenaryo para karing maldang kaladua. Actually, megumpisa ne pu ne ngening aldo. Ing nobena, bale yang alas 5 na ning gatpanapun, at itang aldo Martes, Huwebes at Sabadu, maganap ya itang alas 6:30 na ning abak. Kaybat na pu ning nobena, tuki ing banal a misa. Dakal pung salamat. At ini pu ing tuntunan na naman ning Krusada ning Birhen de los Remedios a Santo Cristo del Perdon y Caridad. King pung daratang a Martes, October 25, 2022, midala ya pu ing krusada king District 1, Santa Barbara Covered Court. Ita pung alas 4 na ning gatpanapun. Kaybat na pu nita, tuki ya ing mission talk at ing banal a misa. Kayari ning misa, mikaprosisyun king District 1, at kaybat pu mibalik ya pasibayu keti parokya kayari ning prosisyun. Makanyan mu rin, king pung daratang a Huwebes, October 27, 2022, midala ya pu ing krusada king District 2, Balas Covered Court. Ita pung alas 4 na ning gatpanapun, kaybat na pu nita, tuki ing mission talk at ing banal a misa. Kayari ning misa, mikaprosisyun king District 2, kaybat mibalik ya pung pasibayu keti parokya, kayari ning prosisyun. Dakal pung salamat. Bali pu update, meyari ne pu ing krusada kareng atlung barangay sasakupan na ning kekatang parokya, San Rafael, Summerfield, ampo ing Barangay Bulaon. Anya, magumpisa na bengi angga na pu kanyan keng November 14, e ne pu mako keti parokya. Ita namu pu, itang potang mamisita ya, mag-reach out ya kareng kekatamung district, ta mikamisa tamu kareng covered courts. Balamu ya na naman ing street mass tamu. Nya paganaka pu, deta pung ala pang tarpaulin, dinakad ku pu napun, dinurut ku, dakal la pa pu reng alang tarpaulin, pota pu lumabas ya kekayu ing prosisyun, kanta ko manintun, ne pu. Nya pin, pakikit kayu pu kareng kekayung barangay coordinators, at makanyan mu naman kareng t-shirts. Panupaya yu pu, misapin ya, lumual la naman pu kanyan detang panalangin a sobre para kareng maldang kaladua. Actually, linual na la pu. Detang atin na, malyari da no pung ibulug karin, at mipanalangin la kilub da reng misa magumpisa ngeni, angga na pu king mumunang Domingo na ning Nobyembre. Ne pu. So, e gana-gana pu, atsu la karin at ipanalangin ta la. Panupaya yu pu, kaibat-ibat na pa pu nitang envelope ning lamak, ngeni naman maldang kaladua. E wari pisabi ta ne yan. Aku na pa ing kobrador ngeni, ne. E ko pu makaing magreklamu. Dakal pung dakal a salamat, at kareni pung daratang a aldo, kukumbiran da kayu agyang bat kong megobra, bat ko pung memalengke, bat kayu king nukarin pa man, ipadalan ko pisamban, makabuklat ya pu. Malyari ta la pung dalawan ding malalarawan. Ne pu ing krusada. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Abe-abe taya pu ikanta ing himno opisyal. Itangan pu. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie Panalangin mu ke king Dios. Viva Santo Cristo del Perdon y Caridad! Viva! Viva Virgen de los Remedios! Viva! Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.